Tos tos tsis pom los nyob zoo, zoo siab kawg rov tau tuaj ntsib sawv daws mas kuv zoo siab kawg li. Nyob li zaj ntawm no los yog ib zaj uas txaus txaus tu siab kawg nkaus li, es kuv yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau mloog, yuav muab pib raws li hauv qab no. Suav los rau lub sij hawm yav ntuj qub qab tag dhau los ntawd kuj yog tsis tau ntev heev no, kuj txawm muaj ob tug niam txiv muaj peb tug me nyuam. Tus nyuag hlob ces hnub nyoog twb muaj 10 xyoo, twb zoo zoo txib pub qaib pub npua, nqa dej nqa taws los ua zaub mov noj. Lub sij hawm thaum ntawd tab tom yog lub niag sij hawm uas nplej tsi qab ntsheeb zom zaws, pob kws daj plhaub tshaws, twb yuav zoo muab, twb yuav zoo ntais. Nyob rau thaum ntawd, tej nyuag nroj nplej los kuj ho fab fab tej nyuag hauv paus nroj hauv paus ntoo. Ces ob tug niam txiv no nkawd txawm mus pw tom daim teb nplej, txawm mus muab tej nyuag nroj hmab nplej ntawd txiav txiav thoob teb tag. Nyob los rau lub sij hawm thaum ntawd los kuj yeej tseem nyuam qhuav tav su dua thiab xwb. Tus leej txiv thiaj li tau hais rau tus poj niam thiab ob tug me nyuam yau hais tias, nej cov niam tub maj mam ua ntej mus tsev nawb, tseem ntxov thiab. Ces cia kuv rov qab mus zov kuv lub nyuag chaw qaib qus thiab chaw nraj tod tso, nag hmo mas mus pom coob kawg nkaus li. Rau qhov hais tias tos tus leej txiv ho kub kub siab li ntawd los thawj hmo ua ntej ntawd no ces tus leej txiv twb mus tua tau ib co qaib qus thiab ib co nraj coj los mus rau lawv cov niam tub noj ntawm teb lawm. Ces ho tseem tshuav thiab ho yeej tseem pom muaj chaw pw thiab, ces thiaj li tau kom cov niam tub ntawd lawv maj mam los ua ntej. Nyob li thaum lawv cov niam tub tu nra tau tag ces kuj muab tej nyuag pam vov lauj kaub tais diav zoj rau ib lub kawm tso tseg rau ntawm lub nyuag tsev teb. Ces lawv cov niam tub lawv txawm sib tua tes thiab lawv txawm cia li sib ev lawv los tsev lawm. Cov niam tub los tsev ces lub siab kuj vam twj ywm hais tias tej zaum tsaus ntuj ib me chim li ib tag hmo dua tej xwb ces tej zaum tus leej txiv mus zov nraj zov qaib qus ntawd ces ntshe yuav tua tau nraj tua tau qaib qus los tsev. Tiam sis yog ua li cas tus leej txiv mus, lub sij hawm thaum uas tej nyuag nraj tej nyuag qaib qus pw chaw tag nrho uas tsaus ntuj ntais kiag ntawd, ces txawm los ib nyuag huam nag loj tsawv thiab. Mas tej nyuag teb chaws ntawd ces yeej ntxhab ntxhab niag toj roob hauv pes laub sib lug xwb. Ces yog txhob npleej ko taw xwb, yog tias npleej ko taw ces ua ntej yuav nres tau ces yeej lawm deb khua thiab. Ces thaum lub ntuj tsaus kiag tav caij li lub sij hawm 8 moos rau 9 moos tsaus ntuj ib nyuag pliag ntawd lawm no los mas, ces lawv cov niam tub uas los rau nram tsev no, no ces lawv txawm ua tau hmo noj ces lawv txawm noj hmo tag da dej tag, ces lawv txawm tseg ib qho nyuag zaub thiab tseg ib qho nyuag mov. Nyob tsam ib ntsis lawv txiv ho mus yos hav zoov los txog ces lig lig sab sab lawm ces los txog ces tus leej txiv cia li muab tej nyuag zaub mov ntawd coj los noj ces pw xwb no na. Thaum li tej niam tub lawv noj hmo tag es lawv tseg tau ib qho zaub ib qho mov ntawd tseg rau pem txee, ces cov niam tub lawv txawm sib nthe lawv txawm mus pw tsaug zog lawm. Ces ua cas hmo ntawd tus leej niam txawm nyuaj nyuaj siab tas zog, twb ua teb sab sab lim lim kawg los xyov cas cia li tsis tsaug zog li. Mas tsuas yog lam qi lub qhov muag xwb os, lub siab ces yeej ntxhov hnyo thiab yeej tsis tsaug tau zog li. Ces thaum tus leej txiv nyob rau tom hav zoov tod ces kuj los ib nyuag vuas nag thiab, ces sij hawm los lig thiab ces txawm zoo kab tej nyuag nraj tej nyuag qaib qus ntawd ces nws txawm tua tau peb tug nyuag nraj thiab txawm tua tau ob tug nyuag qaib qus. Ces ntsia ces thaum ntawd tej zaum tus leej txiv no nws twb yuav rov qab npaj hais tias yuav los mus tsev, los tom tsev teb no lawm li kawm ces nws yuav los mus tsev thiab no na. Ces ua cas tus leej niam pw hmo ntawd nti khuj khuav ib tag hmo nkaus, mloog ntsoov seb puas hnov aub tom, puas hnov los mus qhib lub qhov rooj. Ua cas tos npaum li cas tos thiab tos, pw pw tig tig mob ib ce tag los yeej tsis tsaug tau zog thiab ho yeej tsis hnov yeej tsis pom tus leej txiv los tsev li lauj. Pw pw ua qaib twb qua tshawv tshaws ces mam li tsaug ib nyuag qhau zog. Ces ua cas pom tus leej txiv txawm nqa tau peb tug nyuag nraj thiab ob tug nyuag qaib qus kwv rab nyuag phom, mas los tib tug nyuag uas lo ntshav li, tib tug niag xyu xyuj xiv ua doj vau de li tus neeg qaug cawv los, txawm los mus tuaj ntawm qhov rooj tsa tsa ces tus poj niam txawm mus qhib kiag lub qhov rooj na, ua cas tshaib tshaib plab ho es lub nyuag kawm nra tom tsev teb ho ho tib tug niag lo ntshav li. Ces tus leej niam txawm nug tus leej txiv hais tias, Koj txiv, yog ua li cas koj yuav los lo ntshav tag li? Ces tus leej txiv yeej tsis teb yeej tsis hais dab tsi li. Tus leej txiv txawm cia li hais rau tus poj niam hais tias, Ub, koj niam lauj, kuv tshaib tshaib plab li os. Hmo no nej noj hmo puas tshuav tej nyuag qub zaub qub mov lawm, koj rau mov rau kuv noj seb. Tus poj niam hais tias, Tshuav kawg los mas, peb yeej tseg ib qho zaub thiab ib qho mov rau koj noj kawg. Es txo koj lub nra rau ntawm koj, kuv rau mov koj noj, ntshe koj sab sab tshaib plab li os ib hmo no. Ces tus poj niam thiaj li rau kiag tau zaub mov tsuag tsuag tag nrho, ua li cas xam ncig lees, ua cas ho cia li ploj ntais ho tsis pom tus leej txiv nyob rau qhov twg li, xam tsuag tsuag qhov twg los tsis pom. Ua cas tus poj niam txawm tig hlo los mus saib rau hauv av, ua cas tib pawg ntshav, ua cas ho tsis pom lub nyuag kawm nra, ho tsis pom dab tsi, pom tib nyuag pawg ntshav, pom ib txoj kab ntshav ces ntws si ntawd rau nraum zoov. Ces tus poj niam ntshai lauj, tus poj niam txawm qw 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 qw, hu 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 tus leej txiv ces hnov dheev los, ub, qaib qua tshawv tshaws. Cov sawv ntxov ces twb sawv los phov phov rauv taws, me tub me nyuam ces twb quaj ziag qees. Ces tus poj niam mam li xuas zog, ua li cas ntawm ib sab los tsis pom tus leej txiv los txog, tsuas yog hais tias pom cov me nyuam pw ntawm ib sab xwb. Sab txaj uas tseg tias ib chim tus leej txiv yuav los pw ntawd ces txias to, yeej tsis pom leej txiv los pw ntawm ib sab kiag li. Mam li sawv tsees los muab ntais coj los mus ntaus kiag zem teeb, sawv los mus rau tau taws ciaj, mam li xyuas tsuag tsuag thoob plaws hauv lub vaj lub tse hauv, ua cas nqha nroj nqha nrig. Tsam no ces tus poj niam poob siab lawm lauj, yog ua li cas hmo no ho yuav mus ua ib zaj niag npau suav ntaus ib txoj niag kub hnyiab zoo li no thaum yuav kaj ntug no, ua cas yuav mus txawv tag npaum li. Sawv los mus ua tshais ces yeej tsis tso siab kiag li, thaum lub ntuj kaj txoog kiag xwb, tus poj niam thiaj li tawm plaws mus rau tom tus txiv hlob, thiaj li hais rau txiv hlob hais tias, Ub hlob, ua cas hmo no kuv nyuaj siab tag npaum li, kuv tuaj nrog koj tham pem me ntsis, nrog koj sab laj ob peb los, seb ua li cas tub txiv lawv nag hmo peb los tom teb los ces tub txiv hais tias tub txiv yuav mus yos hav zoov ib me chiv, tub txiv lawv mam li lawv qab los no. Ua cas ib hmos no cas ntsiag to ho tsis pom tub txiv lawv los kiag li. Es cas thaum yav kaj ntug no kuv ho ua ib txoj niag npau suav es pom tub txiv lawv es ib lub niag nra los, ho nqa ib co niag nraj ib co niag qaib qus los mas tib tug niag tshaib tshaib plab ho tib tug niag lo ntshav li. Ces txawm los hais rau kuv hais tias puas tshuav qub zaub qub mov lawm, nws tshaib tshaib plab li kom rau mov rau nws noj. Ces kuv txawm rau tau mov kuv xam qhov twg los cas qhov tsis pom tub txiv lawv kiag li. Es cas kuv ntsia ntawm taw rooj no hais cas tib pawg niag ntshav, ua cas ho muaj ntshav tawm rau nraum zoov lawm, ces kuv txawm qw qw hnov dheev ces kuv sawv los ua tshais no xwb mas cas nyuaj siab tag npaum li. Nrog koj hlob tham seb yog ua li cas ntuj kaj no ntshe peb yuav tau rov qab mus nrhiav tub txiv lawv pem teb pob. Nag hmo zaub mov los peb ho yeej muab ev tag los thiab yeej tsis muaj qub zaub qub mov rau tom teb li, thiab ntxim tub txiv yuav tsis pw tom teb lawm. Nyuaj nyuaj siab tas zog li tuaj hais no rau koj ua hlob. Tsam no tus hlob thiaj tias, Ub, cia ib me pliag noj tshais tag tav tshais seb puas pom los li cas los mas. Nyob tsam ib ntsis nws nrwb hav zoov los txog tom tej nyuag tsev teb tod ces ho lig ho sab lawm nws ho pw tod ntuj kaj no nws mam ho los ne. Thaum no tus poj niam thiaj tias, Ub hlob lauj, cas zaum no npau suav txawv thiab nyuaj siab tshaj plaws txhua zaus thiab ces seb ib pliag no pom kev hu noj tshais seb puas pom tub txiv lawv los, yog tsis pom no ces koj hlob los txhob xav li cas thiab. Koj mus nrhiav kom tau ob peb tug hluas khov khwb kho tso peb lawv qab lawm rau puag tom teb mus nrhiav tub txiv lawv lauj. Hlob hais tias ua li los mas. Nyob li thaud tus poj niam rov qab los txog rau tom tsev no los muab tshais phov noj tag, tav sij hawm li ntawm 8 moos 9 moos ntawd ntag lauj. Uas yog cov mus teb ces twb rov qab mus txog liaj txog teb tag lawm na, los yeej tsis pom los txog li thiab. Ces tsam no ces tus poj niam thiaj li rov qab nrov rig rau tom hlob, ces hlob twb mus nrhiav tau muaj plaub tsib tug hluas uas ib nrab neej khov khwb kho 20 30 xyoo ntawd. Ces lawv lawv qab rov qab mus txog puag tom nkawd daim teb ntag na. Lawv thiaj li tau mus taug txoj lw uas tus leej txiv mus yos hav zoov, ces yog mus pem lub qaum tsev teb mos txoj lw tom ntug teb dua tais puag tom kwj ha, puab rov rau sab uas tom taw tsua tod. Lawv taug mus ces yeej muaj txoj lw uas hneev taw ces ntsiag ntsos tab sis mas nag yeej ntaus zog lawm rau qhov lawv ib kob nag. Ua cas lawv mus txog puag tod, lawv yeej maj mam ua tib zoo taug hneev taw mus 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 txog ntua puag rau tom uas lub kwj ha tav tais tsawv ti tsawv uas nti nti cua. Ces thawj hmo ces twb yeej pom tus leej txiv twb yeej mus tua lub nyuag chaw nraj chaw qaib qus tod ib nyuag nplua. Ces lawv maj mam ua tib zoo xauj ces tus hneev taw ces yeej hla hlo qhov ntawd dua sab hav sab tod lawm. Ces lawv mam li taug rau sab tod ces niag kwj ha sib laub sib lug niag ntxhab ntxhab toj roob hauv pes laub lug thiab lauj. Ua cas lawv mus txog txog tod ces ua cas pom kiag ib tug hneev taw teb npleeg kiag ntawm qab ke uas txoj nyuag lw nws mus yos hav zoov ntawd dua ntais rau hauv ces yeej ua ib nyuag theem tsag siab tsawv txij ntua li ru tsev uas laub lug rau hauv lawm thiab no. Ces yeej pom uas luam tib teb swb zog dua ntais rau puag hauv rab phom ces poob nthav rau saum no. Ho yeej pom peb tug qaib nraj thiab ob tug qaib qus ces poob nthav ua tib pawg rau saum rab phom saum no. Lawv xauj kiag rau nram hav ua li cas tib pawg ntshav thiab ntshav mas lo li cov nplooj lwg rau hauv lub nyuag qab zeb tauj pob laub lug rau puag nrad ntawd. Lawv mam li muab rab phom coj los mus saib, ua li cas rab phom nrov lawm. Rab phom ces twb nrov, xyov yog nws muab tua tag es nws tsis tau teem xwb los xyov yog thaum nws ntog ntawd rab phom nrov raug nws los xyov li cas lawv ntaus nqi tsis tau tau qhov ntawd. Ces lawv thiaj mam li lug nqi qhov ntawd rau puag hauv, mas yeej hais tias ntog ib qho nyuag deb tsawv thiab no na, thaj tsam ntawm 20 30 mev dua ntais puag hauv thiab no. Ces mam li mus khuam rau ib lub pob ntoo, lub pob ntoo ntawd mas loj khuam. Cov pob ntoo tsob ntoo ntawd mas yog thwb ntoo uas ua ua nreej cag loj loj ntawd. Uas yog thaum ub tej laus hais tias mus tua liab coob coob es liab tuaj, ces tsis pom qab yuav ua li cas thiaj mus nkaum hauv nreej ntoo hauv ces liab tuaj ces txiav txiav liab ntiv tes tu tag, ces cog thwb ntoo ntawd no na. Mas thwb ntoo ntawd tsis paub tias xyov yuav hu ua npe dab tsi, ces nws mam li mus khuam rau lub qaum pob ntoo ntawd. Ces lawv mus saib ces nws mus khuam tib tug ntsaub nris taub hau nqis hav rau nrad ces ntog tib tug caws nkoos rau ntawd. Lawv mam li muab tsa saib kiag, ua li cas muab saib tsuag tsuag thwm ris tsho tag nrho, ces ua cas pom kiag tib lub qhov phom uas luaj nkaus qhov yeeb thooj tib teb ntawm qaum puj ntawd, ntxim li yog nce toj tuaj mus, ces nws yeej rau ib lub laj kauv los ib lub hau mos txwv thiab ntag tej tshwm plaws saum qab nplooj pus. Ces ntshav ces tib pawg xwb ces nws twb tuag nws twb txhav txhav lawm, xyov nws tuag nws lub sij hawm thaum twg lawm lauj. Tsam no tsis paub ua li cas ces lawv thiaj li muab txiav tsuag tau ib tug nyuag pas ntoo, ces lawv yeej npaj ib daim nyuag u los yog ib daim nyuag tab pam nyias thiab no los mas, yeej paub hais tias ib hmos thiab ib tav tshais ntawd tsis pom los lawm ces yeej yuav tsum yog hais tias muaj xwm xwb. Ces lawv yeej npaj tau ces lawv mam li muab kwv los rau puag tom tsev teb tom no. Thaum lawv kwv los txog rau tom no ces lawv tsawg leej thiab los as, ces thiaj li tso ib tug hluas khiav khiav ua ntej los mus rau puag tom zos no, los mus hais los mus caum zej zog tso kom ho pab tuaj mus nrog lawv kwv tus txiv tsev no thiab rau qhov deb tsawv. Ces lawv neeg tsawg thiab ces lawv yeej kwv tsis tau, lawv tsuas yog phaj tau nram hav zoov los rau tom tsev teb no thiab xwb no na. Thaum lawv cov tom zos tuaj mus txog ces lawv muab sib pab kwv los txog rau tom tsev no, lawv muab dab ua qhua. Tus hlob ces quaj tas siab nrho thiab tus hlob ces loj paub tab lawm. Ho tshuav ob peb tug yau rau tom qab no ces lawv tsis tau paub dab tsi. Ces lawv tsuas noog lawv niam tas zog hais tias, es kuv txiv mus dab tsi lawm cas kuv txiv ho tsis txawj los? Ces tus leej niam hais tias, me naib, koj txiv twb tuag lawm ne, koj txiv ces tus dai ncuv pem hauv plag pem ntag. No los cov me nyuam yeej tsis ntseeg li, yeej hais tias peb txiv rau qhov twg lawm, es cas tau ob peb hnub no tsis pom peb txiv los, peb nco nco peb txiv li. Ces haj yam ua rau tus leej niam quaj lauj, ntsia npaum cas los hlub tej me nyuam, ntsia npaum cas los hlub tus leej txiv tag npaum. Ntshe thaum tus leej txiv tua tau tej nyuag nraj tej nyuag qaib qus ntawd ntshe tus leej txiv twb zoo zoo siab hais tias, zaum no kuv tua tau ob peb tug nraj ob peb tug qaib qus no lawm, mus txog ces ntshe kuv tej poj niam me nyuam lawv yuav tau nrog kuv noj tej nyuag nraj tej nyuag qaib qus no. Tab sis ua cas txoj hmoo tsis muaj, es ua li cas txoj kev xav ntawd txawm cia li yuav yaj ntshis zoo yam li nthwv cua, es txawm cia li ua rau yus txoj sia txawm cia li tu nrho, txawm cia li tsis muaj lub qhov muag los pom yus tej poj niam me nyuam tom vaj tom tsev no. Tej liaj tej teb uas nrog tej poj niam me nyuam phov phov ib xyoos ntuj zeeg los yuav tsis tau nrog poj niam noj, ho poj niam me nyuam los mus pom tej liaj tej teb tej nplej pob kws uas siav siav daj rhwb rhuv los ntshe yuav nco nco tus me leej txiv. Nyob li thaum muab tus leej txiv no ua dab ua qhua tag, muab tus leej txiv coj mus faus lawm, mas ua ntej thaum ob peb hmo ntawd tseem txias txias ntawd ces tej zej tej zos tej kwv tej tij lawv tseem tuaj nrog nyob zov hmo, ces khwv li tsis luaj twg. Tab sis dhau qhov ntawd los ntau hmo tom qab no, es tej kwv tej tij lawv tsis tuaj nrog zov hmo, ces lub tsev txias twb to ib tog zuj zus tuaj. Thaum ntawd ntau hnub ntau hmo lawm tsis pom tus leej txiv los tej me nyuam ces yeej nti khuj khuav yeej tos ntsoov hais tias kuv txiv mus dab tsi lawm cas ho tsis pom kuv txiv los li. Tej me nyuam nroo thaum twg ces tus leej niam lub kua muag poob thaum ntawd. Tus leej niam ces tsuas hais tau tib los rau tej me nyuam hais tias kuv cov me ntsuag no, ua cas nej yuav mus ruam qauj tag npaum li os? Koj txiv ces koj txiv twb tuag koj txiv lawm los mas, ua cas nej pheej tseem yuav nug noog koj txiv kuv cov me nyuam ntsuag no? Zaum no peb ces tsheej poj ntsuam tsheej ntsuag no lawm tiag tiag los mas. Hais tau li no xwb ces lub suab ncia nrog rau lub kua muag ces yeej poob ntws si los rau tej me nyuam. Tos tos hnub mus dhau hmo, hmo mus dhau hli mus ua xyoo ces thaum ntawd leej txiv lub ntxa ces twb tuaj nroj tag. Thaum ntawd mam li ua tau ib siab nploj zuj zus. Thaum tej me nyuam lawv loj hlob tuaj uas yog lawv paub tab, lawv mam li paub hais tias yog lawv txiv tau tuag tso lawv tseg lawm, es lawv twb tau ua ntsuag puag thaum lawv me me los lawm. Lawv tsis muaj lub me npe txiv nrog luag hu, mus pom luag me tub me nyuam muaj lub me npe txiv nrog luag hu, mas tej me tub me nyuam ntshaw leej txiv tshaj plaws li. Sim neej no txoj kev ua ntsuag mas thiaj li txawj tu siab. Muaj npe niam nrog luag hu los tsis muaj npe txiv nrog luag hu los yeej tu siab. Ho muaj npe txiv nrog luag hu tsis muaj npe niam nrog luag hu los yeej tu siab lub neej ua ntsuag nyob rau tiam no. Es yog li no zaj no kuv muab coj los tham xaus tso tseg li no xwb, sawv daws nyob zoo os.